Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman? Di pagi hari ini saya akan mereview sekaligus nanti akan melihat kondisi apa yang ada di dalam ampli SMA Natural Sound Stereo Amplifier. Sekaligus nanti kalau memungkinkan waktunya akan kita sekaligus untuk merestorasi ya. Ini hasil dari bolang kemarin, dari bolang atau ngerongsok ya, istilahnya teman-teman itu katanya ngerongsok gitu. Nah, ini kemarin saya mendapatkan SMA Natural Sound ampli. Oke, nah, sekilas ampli ini terlihat seperti ampli-ampli jadul ya, ampli-ampli model klasik. Hanya saja ini spesifikasinya mungkin tidak sebagaimana ampli-ampli brand yang lainnya. Jadi sekilas dari depan ini bagus, tampilannya bagus. Jadi juga sama aluminium, bahkan ini ada handle kayak power lampangan gitu ya. Nah, dan ini bahkan potensinya pun berkelas ya. Nah, jadi agak ada sekat-sekat per levelnya. Nah, jadi ini juga model functionnya, modelnya ini juga bagus, kayak ampli mahal gitu ya. Tapi nggak tahu, ini nanti kita coba lihat dalamnya apakah sama seperti dengan ampli-ampli yang lain ya. Nah, mari kita lihat isinya. Oh ya teman-teman, jangan lupa untuk mengeklik tombol subscribe di channel kami supaya kami terus bersemangat untuk membuat konten-konten video yang terkait dengan audio ya. Oke, ini dari belakang. Dari belakang juga bagus, ini model tombol untuk land in, land out nya juga bagus. Bahkan ada untuk DC 12 volt juga ada. Nah, ini bahkan sampai macet ya. Nah, ternyata ada yang macet. Oke, nanti akan kita buka seperti apa dalamnya. Oh, sayang sekali ini ternyata pakai obeng min ya. Bautnya menggunakan baut obeng min ya. Sebentar kita carikan obeng minnya. Baik, mohon maaf di luar perkiraan ya, ternyata ini menggunakan obeng min, jadi saya harus mencari dulu obeng min. Oke, langsung aja kita buka ya. Buka. Bautnya tidak terlalu panjang, jadi baut-baut standar rumahan gitu ya. Kalau dilihat dari cover atas ini kayak tipis, jadi dalamannya nggak tahu seperti apa. Ini kita mau lihat. Kalau bobotnya juga agak cukup berat sih, mungkin sekitar 2 atau 3 kiloan ya, 2 sampai 3 kilo. Jadi kalau kirim sih ini masih tercover di beberapa jasa pengiriman, masih tercover di biaya minimal. Ini tadi nggak tahu, pada umumnya sih baut casing ini baut plus ya. Ini ada 4 baut. Di sini ada 4 baut. Nah, yang sudah kita lepas semua. Coba kita lihat isinya seperti apa. Wow,
isinya seperti ini. Masih kotor sekali. Isinya simple ini ya, sederhana kayak model-model rakitan toko kalau ini ya. Hanya saja tadi terlihat dari depan itu kayak bawang barang mewah. Nah, ternyata dalamnya simple sebagaimana ampli-ampli rakitan toko. Dan ini pun juga ada kayu ya, model kayu menyanjelnya. Oke, coba kita bersihkan. Jadi masih pakai transistor atau kapasitor biasa. Untuk powernya ini kurang lebih 2 ampere. Oh ya, SME masih ada tertera ini ya, tulisannya SME. Ini masih asli bawaan ini ya, sama ya SME. Coba kita bersihkan. Ini mungkin sudah cukup lama ini, tidak dirawat, debunya banyak sekali. Tapi kalau lihat dari fisiknya sih kayak belum ada yang diperbaiki. Jadi semuanya masih asli. Semuanya masih asli. Coba kita bersihkan. Jadi dalamnya ini kan model rakitan toko. Kabel-kabelnya tuh juga kabel kecil-kecil. Wah, lumayan banyak ini muka kotorannya. Kotorannya, debunya juga lumayan banyak. Sayang sekali ini dari tampilan depannya itu mewah, bagus, tapi kok dalamnya kabelnya tipis-tipis ya. Mungkin nggak tahu, nanti dari suaranya nanti akan kita coba. Oke, sudah cukup mending daripada tadi. Saya juga tidak akan terlalu bersih banget, nanti malah khawatirnya merusak komponen yang ada. Jadi saya malah harus mengeluarkan biaya tambah untuk perbaikan ya. Ini ada yang copot satu teman-teman, ternyata ini kakinya lepas satu. Oke, nanti kita perbaiki. Oke, pada dasarnya seperti ini ya. Seperti ini isinya. Dan kayak apa ya, kayak ringkih ya, barangnya itu ringkih karena isinya itu tipis-tipis gitu ya, kabelnya tipis, platnya juga tipis. Oke ya, jadi saya rasa ini bagian dalam tidak ada yang perlu diperbaiki. Mungkin pada hari ini kita hanya akan membersihkan ini saja, sedikit merestorasi ini boxnya. Boxnya ini mungkin akan kita cat ya. Oke. Baik. Oke, yang pertama untuk merestorasi mungkin akan kita bersihkan dulu ini setiap tombol-tombolnya ini ya, dengan cara cukup ditarik kolan aja ya, tombol-tombol potensial. Oke, kita lepasin dulu, nanti kita rendam ke air sabun, nanti kita sikat, terus nanti kita pasang lagi ya. Oke, saya masukkan ke air sabun ya, biar nanti kotorannya sudah hilang. Oke, kita bersihkan. Oke, yang sebelum kita membersihkan ini, sebaiknya kita bersihkan dulu, itu covernya dulu ya, karena covernya itu ada sedikit karat yang mungkin harus kita bersihkan. Oke. Nah,
amankan dulu di sini. Oke, ini ya, untuk merestorasi yang jelas kita harus membersihkan dulu karat-karatnya, baru nanti kita coba cat ulang ya. Oke, kita langsung gosok aja ya teman-teman. Sudah siapkan gerinda untuk menggosok ini, menggosok karat, nanti langsung kita cat, terus nanti kita rakit lagi. Oke, bismillah. Tidak pakai topi. Iya, harus bikin konten. Itu sedang direkam. Oh iya. Baik, ini sudah kita bersihkan karatnya. Jadi kita hanya membersihkan karatnya, terus nanti langsung kita cat ya. Nah, tidak akan kita sampai detil kayak produk baru. Kita hanya akan menutup karatnya ini dengan kita menyemprot pakai cat semprot. Oke, langsung kita semprot aja. Ini sudah kita sediakan cat semprotnya. Kita pakai akrilik epoksi ya, RRC. Ini kita akan semprot, kita bersihkan dulu, kita lap dulu. Oke, langsung jarak semprot sekitar 30 cm ya, biar tampilan lebih keren. Nah, sudah tampak lumayan ya, sudah lumayan mengkilap. Kita tahap dari yang tipis dulu, nanti baru kalau ada yang perlu disemprot ulang baru kita semprot ulang ya. Hasilnya seperti ini. Saya rasa cukup ya teman-teman, udah tampak bagus daripada sebelumnya.
Cukup teman-teman ya. Oke, sambil nunggu casingnya ini kering, kita lanjutkan untuk pembersihan pada unit amplinya. Tadi kita sudah merendam putaran ya, knop-knop potensial. Sekarang kita bersihkan bagian depan dari ampli. Yang pertama kita bersihkan dulu debu-debunya. Debu-debunya baru kita bersihkan bagian depan. Oke, ini biasa saya pakai bekas sikat gigi. Bekas sikat gigi nanti kita tambahkan dengan air sabun untuk menggosok bagian depannya. Oke, langsung aja ya. Biasanya yang paling kotor itu tombol-tombol yang sering dipakai biar berjamur. Bersihkan satu persatu, ganti sampah berkilau. Semua kita ratakan dengan air sabun. Sedikit karat di bagian handle. Tadi sudah kita gosok pakai amplas ya. Tipe natural ini tidak semua mengeluarkan ya. Tipe natural biasanya yang paling sering mengeluarkan produk tipe-tipe natural itu milik Yamaha. Jadi kadang kita salah paham atau salah menggunakan ampli tipe natural dipaksa untuk bass yang berlebih atau di bar gitu ya. Nah, jadi kadang ampli tersebut tidak sesuai dan bahkan malah justru menjadikan kerusakan pada unit atau ampli tersebut. Nah, jadi kalau memang natural itu ya ini nanti juga tidak akan berharap banyak ketika bassnya harus menggandem gimana ampli-ampli lapangan gitu ya. Enggak, tapi memang lebih mengutamakan dari natural dari tipikal musik itu sendiri. Jadi ini functionnya itu ada apa ya, monitor, tape, sama tuner ya, sama ada loudness-nya. Treble ada, power juga. Ini yang saklar power sudah cukup bagus, padahal tadi hitam ya, hitam hijauan itu ada jamurnya. Hanya saja ini yang untuk function ini masih ada jamurnya, masih kehijau-hijauan, agak bandel. Jadi mungkin ini ya memang kualitasnya seperti ini ya, tidak bisa putih seperti aluminium pada ampli-ampli yang branded ya. Ini memang juga tidak terlalu tebal. Nah, lalu untuk pembersihan knopnya ini ya sama dengan cara yang sama. Ini sama, kita sikatin terus. Sampai betul-betul bersih, kemudian kita celupin lagi ya. Jangan sampai masuk ke komponen ya, nanti kalau masuk ke komponen harus segera dikeringkan karena ketika komponennya itu basah nanti saat disetel bisa konsleting. Oke, setiap bagian sudah kita bersihkan, tinggal nanti kita lap dan kita rakit ya. Oke, gitu dulu ya teman-teman, review dari SMA Natural Sound Stereo Amplifier. Isinya seperti ini dan kita sedikit merestorasi dengan mengecat
cover atau casingnya. Dan setelah ini tinggal kita bersihkan, kita lap, nanti akan kita rakit lagi. Baik, itu teman-teman, salam dari GB Audio Jogja. Sampai ketemu pada konten berikutnya. Bye, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.